English at Work เอพิโซดนี้เราจะมาจบซีรีส์ Personality Types กันค่ะเราจบ A ไปแล้ว B ไปแล้ว D Dog ไปแล้ววันนี้คนที่เป็น Type C ต้องฟังครับ This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีค่ะปีค่ะสวัสดีครับผมบิ๊กครับและนี่คือพอดแคสต์ที่จะช่วยให้คุณใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานได้อย่างมั่นใจและได้ผล You'll be more confident and more proficient using English language as a tool to be successful in your career. This is English at Work podcast from The Standard สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการพัฒนาภาษาอังกฤษโดยเฉพาะรวมถึงคอนเทนต์2ภาษาจากทั้งในรูปแบบพอดแคสต์และวิดีโอWe have a very special place to recommend for you. And that's K&D Studio YouTube channel. Please go check it out. And if you like what you see, we will be so happy if you subscribe, like, or share our content. Thank you. วันนี้เราจะจบซีรีส์กันนะครับเรา A ไปแล้ว A คือคนที่ goal oriented ใช่ไหมครับเป็น leader มีความพุ่งมีความกล้าเสี่ยง มีความไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับบุกนำตะลุยประมาณนั้นไทยบีจะเป็นคนประมาณว่าแบบสนุกสนานชอบอยู่กับคนชอบเด่นเป็น center of attention ค่ะในขณะที่ type D นะครับก็จะเป็น task oriented person มีความประคับประคองหนักแน่นเป็นสาย support นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ type C มีชื่ออื่นว่า the thinkerหรือ the scientist หรือ the analyst เป็นคนที่ชอบวิเคราะห์ของกลุ่มนั่นเองเนาะเราจะมีแบบเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มที่แบบเป็นสายข้อมูลถ้าเกิดเป็นแบบซีรีส์คนนี้ต้องใส่แว่นแหละถูกว่ามันจะมีแบบว่าคาแรคเตอร์ที่มันเป็นกลุ่มๆมาแล้วต้องมีคนหนึ่งที่ stereotyping มากๆคือแบบว่าต้องเป็นคนเก่งต้องเป็นคนฉลาดคิดวิเคราะห์พูดน้อยต่อยหนักใส่แว่นประมาณนี้คือต้องเก่งๆเขาเป็น scientist เป็น thinker เป็น analyst เป็นนักวิเคราะห์ประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดเป็น MBTI นะครับเขาบอกว่าอาจจะเป็น ESTJ ESFJ ISTJ หรือ ISFJ ลองฟังดูซิว่าตรงหรือเปล่าสิ่งที่เป็น giveaway ก่อนเลยครับบีถ้าเกิดเจอลักษณะต่อไปนี้สันนิษฐานได้เลยว่าน่าจะเป็น type C มีคำว่าอะไรบ้าง super detail oriented เป็นคุณละเอียดแหละใช่ไหมใช่จะเห็นทุกอย่างทุกเม็ดไม่มีอะไรหลุดรอดสายตาใช่ค่ะ and very logical and rational เป็นสายลอจิกตรรกะต้องเป็นเหตุเป็นผลไม่ค่อยมี feeling เข้ามาในการตัดสินใจนะครับนอกจากนั้นยังเป็นคนแบบ accurate แบบคือแม่นยำเหรอคะพี่วิกนอกจากเป็นคุณละเอียดแล้วเป็นคุณเป๊ะด้วยเป๊ะทุกอย่างเป๊ะแม่นนะครับไม่มีการแบบว่าเพื่อบวกลบอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยจะแบบเท่านี้ครับand they love facts oh yeah เอาข้อเท็จจริงมายันกันชอบมากถ้ามีอะไรที่มันสามารถบอกได้เลยว่านี่คือข้อเท็จจริงนะจะรู้สึกดีง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นแน่นอนเลยว่า strengths ของคนกลุ่มนี้ครับบีเขาจะมีความ they're accurate they're very detailed and they're very organized ทุกอย่างเป็นระเบียบแล้วก็ลงดีเทลรายละเอียดนะครับเป็นคนแม่นยำเป็นคน creative ด้วยนะ imaginative ก็ด้วย This is a bit of a surprise. Yeah, I know, right? Because you usually, I guess, associate people that are thinkers and,สายข้อมูลสาย data to be a little bit like a robot. But can we be creative in a different way? I mean, as opposed to the creative type who works at the ad agency, for example. I think they're creative. Maybe they see all these data and then know what to do with them or know how to manipulate the data in their favor. I mean, come to think about it, if you are an inventor or an analyst or a scientist, you have to be creative in some certain way, right? I think so. Yeah. Like you need to be able to have the skills of like connecting the dots. Oh, exactly. Right? Oh, I like that a right? lot. Connecting like facts together to create something new. Because you're not just
like writing down facts, but it's about connecting dots and then synthesizing it into something new. So I think that's where the creativity and the imagination comes in. ใช่เราจะไปเหมารวมว่าคนที่แบบยึดแฟกต์ไม่สามารถจะคิดแบบสร้างสรรค์ได้นี่ไม่ใช่นะแต่เขาสร้างสรรค์อีกแบบหนึ่ง สร้างสรรค์แบบมีหลักการ They're independent and yet dependable เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ทำงานแบบไม่ต้องให้คนอื่นมานู่นนี่นั่นช่วยเหลือเยอะแต่ก็ไว้ใจได้พึ่งพาเขาได้เขาไม่รังเกียจที่เขาจะไปซัพพอร์ตหรือช่วยคนอื่นพึ่งพาได้นะครับ follow through คำนี้คือยังไง I like this one คือเหมือนจะเริ่มอะไรแล้วก็จะทำให้มันเสร็จไม่ค่อยแบบเหมือนบางทีเราจะมีเพื่อนที่อาจจะทำได้เลยมาอันนี้จะเป็น type A หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือ type B ที่แบบต้องได้ดิฉันแน่อะไรอย่างงี้ and then they kind of forgot about it because they have other projects to do ใช่ความต้องการความสนุกสนานเขาเยอะมากใช่ไหม but สายนี้ they follow through so they follow through what they promise they keep to their word ไม่ใช่ว่าเริ่มอะไรไว้แล้วก็ลืมไปปล่อยไปนะครับมีความ follow through เราชอบคนทำงานแบบนี้นะจริงอยากได้คนแบบนี้ในทีมมากๆอ่ะจริงนี่ฟังมาทั้งหมดนี่คือแบบ where do I find you can I recruit you ใช่คำนี้คือแบบใช่เลยใช่ and they plays by the rules so this one could be like both on both sides right it could be a strength and it could be weakness yeah that's true because they play by the rule too much but we still need someone who plays by the rules, right? Yeah, we need somebody who knows the rules at least. I have a feeling that this person would know what the rules are, while everybody else in the team are like, wait, what are the rules? ใช่ We have to stick to this, guys. The rule says. Yeah, exactly. Play by the rules. Or the play by the rules, could that mean like you don't trick people or you don't play dirty? You know what? It could be, or it could even be that they don't have to bend the rules and they could still win. Kind of like they can see the rules, see all the details in it analytically, right? And then use their creativity to also win, even though the rules are so binding. เท่นะในขณะที่คนอื่นเลือกที่จะแบบ tricky bend the rule คือแบบแอบแบบไปทำอะไรที่มันโกงเนาะแอบโกงกฎนะนิดนึงแอบแบบแต่คนนี้เลือกที่จะแบบ I would choose to play by the rules and I can still win yeah so cool this guy's cool เนาะต้องการคนนี้ในทีมว่ะ intelligent of course analytical of course critical thinker คือยังไงเป็นคนที่คิดแบบ critical thinking คือยังไงนะพี่บิ๊กแบบคิดวิเคราะห์ใช่ไหมคะตั้งคำถามเก่งมองเห็นประเด็นชัดเจนประมาณนั้นแก้ปัญหาได้เก่งครับand they could be thoughtful ดูเป็น thinker เนาะน่าจะคิดอะไรเยอะตลอดเวลาคำว่า thoughtful มันอาจจะหมายถึงแบบคิดเผื่อคนอื่นด้วยไหมนะใน sense ที่ว่า that's very thoughtful of you You know what? It could be, especially because one of their strengths is they're very detailed. So maybe they could see like little details in like, the team. And they're thoughtful in extending, the favor. ใช่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นมองไม่เห็นจุดนี้นะเนี่ยอาจจะแบบวิ่งผ่านไปแล้ว แต่คนนี้พอเห็นดีเทลปั๊บแล้วเขาไม่หลุดเขาก็เลยทำในสิ่งที่มันดูแบบดูเหมือนคนที่แบบทั้ง thoughtful มันคือทั้งช่างคิดทั้งมีแก่ใจคิดถึงคนอื่นด้วยประมาณนั้นนะครับแล้วสุดท้ายครับ quality control เป็นคน QC เนาะทุกอย่างผ่านตาเขาออกไปแล้วจะเป๊ะไม่มีปัญหาอะไรยืนยันว่าต้องการคนนี้มากๆจริงค่ะแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องดูด้วยว่าข้อเสียที่เขาอาจจะมี type C นี่คืออะไรบ้างnumber 1 they can appear unsocial appear doesn't mean that they are it just means that maybe they're a little bit more quiet they're a little bit in their head thinking a lot right ถ้าเทียบกับคนอื่น type อื่นอาจจะดูเหมือนเป็นคนโซเชียลน้อยกว่าดังนั้นก็เลยไม่แปลกใจที่เขาอาจจะมี detached behavior detached behavior แปลว่าอะไรคะพี่ so attached means you stick to someone or something you're close to them right but when you detach
it means you just tear yourself away from people I think Okay ก็ so คือ they don't need to like อยู่ในกลุ่มตลอดเวลาไม่ต้องแบบตัวติดกับเพื่อนตลอดเวลาใช่ไหมคะ they're independent they can take care of มี themselves ความเป็น lone wolf เท่ๆหรือเปล่า เท่อีกแหละจริง เท่เหรอกลุ่มนี้เท่ว่ะรู้สึก ตรงนี้ เท่ เป็น มาก weakness หรือเปล่าเนี่ยทำไมเราดูชอบเขาจังเลยเนี่ย คนนี้ที่เรายังไม่รู้จักว่าเขาคือใคร นั่นแหละสิเราแค่รู้สึกว่าคุณสมบัติเหล่านี้มันต้องการในทีมอะ จริง แล้วมันจะดี ใช่ ครับ ค่ะ disengagement what do you think this word means it could mean that they might seem uninterested I you know see like maybe everybody is really hyped up and excited about a new project and this person is still thinking like disengaged they don't seem to be as interested as everyone else เป็นไปได้ ค่ะ เป็นไปได้ แล้วก็อีกข้อหนึ่งข้อต่อไปก็ไม่สงสัยนะครับเพราะว่าเขา independent มากเนอะก็คือ they like to do things their own way มีวิธีในการทำงานในแบบของเขาอะ มีระบบของเขาเนอะมีวิธีแก้ปัญหาของเขาเอง ใช่ ค่ะ I'll get the job done I just let me do it in my own way Yeah. They might say that Yeah. they're also skeptical disbelieving You know what I think this is a good quality that they don't believe something right away they want to Yeah. go and check the facts first I like that in people like skeptical could mean that they're not on board like immediately right but you need someone who's like that too they need to check like the facts but maybe they get too skeptical and Oh, yeah, yeah. disbelieving where they're like fact checking on fact checking on fact checking or it could like gives out the feeling that they don't trust you that's true like where did you get that fact from ใช่ tell me the ใช่ source let me see the source now You're like, คือบอกว่าเดี๋ยวนะ wow, ถ้าเกิด dude. เราเป็นทีมเดียวกันนะแบบไม่ต้อง skeptical กับเราขนาดนั้นจนเรารู้สึกว่าแบบเดี๋ยวนะกูมีเครดิตบ้างไหมเนี่ยit could yeah be a and weakness that could be the weakness Yeah, I think so. It could also be a weakness if it comes at the wrong time. Like maybe the team right now needs, new ideas, new possibilities. Doesn't need somebody to just like shoot down the idea right away. ใช่เฮ้ยเราต้อง take a risk บ้างนะเราต้องลองของใหม่บ้างนะแล้วถ้าเกิด skeptical กับทุกอย่างเลยมันก็จะดู ไม่ work หรอก เสียกำลังใจนะครับ ใช่ ทีม morale อาจจะแบบ ตก ผูกกร่อนลงไปได้นะครับ มีอะไรอีกที่อาจจะเป็นข้อเสียฮะ they like to see the glass half empty. So when you คำ ask น้ำครึ่ someone งแก้วคำน้ำครึ่งแก้วเนาะบางคนอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยเหลือตั้งครึ่งแก้ว แต่คนนี้อาจจะรู้สึกแบบมีอยู่แค่ครึ่งแก้วเองเหรอ a little หาย bit ไปตั้งครึ่งแก้ว negative. แน่Do you consider yourself a glass half full or half empty kind of person Oh man, I think I'm glass half full, I think. Yeah. Like, ooh, there's still a lot left. Yeah It's refillable you guys Yeah. free come refill out. Like มันเติมได้ ใช่ โอเค แล้วอาจจะเป็นคนที่แบบมี critical behavior ก็โยงกับเมื่อกี้เนาะที่แบบ skeptical มาก ใช่ค่ะ คือคนที่ยังไงฮะ When somebody's critical, it's like they're a little bit judgmental, I would say, right? วิพากษ์วิจารณ์เนาะมีความวิพากษ์วิจารณ์ไปหมดเลย ค่ะ ประเด็นคือบางทีไม่ต้องก็ได้ maybe it's not the time or place Yes. to be so like critical yeah แต่คนนี้อาจจะแบบโดย default เขาอะต้อง analyze ไง ใช่ ต้องวิเคราะห์ออกมา And the last weakness is they may never have personal expectations met. why This is so sad. What do you mean? Never have personal expectations met. Maybe they have such high standards for everything that they do. I see And not everybody can be as, analytical and see all the details and everything as they are. So maybe they feel like their expectations are never met. But then when they say personal expectations, now I wonder whether they mean like social life. I know but if you say it like that it means like their expectations are too like unrealistic Maybe. or too high like you have just said They set the bar too high for everyone yeah. else. Yeah. could be สิ่งที่ motivate type C คืออะไรบ้าง Control. They like to be in control. Yeah. ไม่อยากจะมีความที่แบบยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าสมมุติเกิดทุกอย่างมันอยู่
มีปุ่มให้กดแล้วรู้ว่ากดแล้วได้ผลอะไรอ่ะ Yeah. ก็จะรู้สึกโอเคสบายใจ motivate นะครับ opportunities to be independent and analytical งานอะไรก็ตามหรือว่าตำแหน่งบทบาทที่ให้โอกาสนี้กับเขาคือสามารถทำงานด้วยตัวเองได้ไม่ต้องรอแบบสายพานจากคนอื่นมากไม่ต้องรอให้คนอื่นเคาะเยอะแล้วก็ได้ใช้ความคิดวิเคราะห์อันนี้จะเป็นสิ่งที่ฟินค่ะ They also like challenges ชอบอะไรที่ยากๆนิดหนึ่งชอบใช้สมองอะเนาะชอบใช้ความคิด their critical thinking and tackle challenges and so then they also like problem solving of course last one yeah because they like fixing things ใช่หาคำตอบให้คำถามยากๆแล้วแบบฟิน yes นั่นคือสิ่งที่จะ motivate เขาสมมุติเรารู้ว่าเราเป็นหัวหน้าทีมรู้ว่าลูกน้องเราเป็นไทป์ประมาณนี้เนี่ยนั่นคือสิ่งที่จะทำให้เขา give the best performance I think yeah and that'll keep them happy yes คำหรือว่าประโยคที่สามารถจะคว้าความสนใจของคน type C ได้มีคำว่าอะไรบ้างperfection อยากได้อะไรที่แบบเป๊ะก็คือคุณเป๊ะและคุณละเอียดไง I could imagine somebody saying like oh the way your Excel is aligned is so perfect yes ฟินกลับบ้านนอนหลับฝันดี it's perfect ครับคำว่า quiet or solitude หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันดูเหงาจังแต่สำหรับกลุ่มนี้ไม่มีปัญหาเขา independent อย่าลืมแล้วเขาก็ they like to do things their own way so yeah that would be a problem for them to be in a quiet place or a quiet environment to work right or asking them how does that work oh don't get me started on this let me tell you how much time do you have เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดเลยชอบมากเหมือนชอบให้คนถามว่าเอ้ยมันทำยังไงนะมันมีวิธีการทำงานยังไงหรอโอ้มาเดี๋ยวแจกแจงให้ฟังชอบมากเพราะฉะนั้นแบบ tell me more about something a topic that they're interested in and then they can go on for like hours about that topic ใช่แล้วในทางตรงข้ามครับถ้าไม่อยากให้คนกลุ่มนี้แบบพยายามหนีหน้าคุณนะครับหรือว่าyou don't want to get on their like blacklist okay so this is what you have to avoid okay uncontrolled emotions เรื่อง okay. ความรู้สึกเนาะโดยเฉพาะความรู้สึกที่มันดูแบบแบบ controllable ไม่ controllable เลยเช่นสมมติมีคนมาบอกว่า break down and cry like hysterically in front of him and he doesn't know where or how or what happened and how to shut these people up yeah he does not like that ไม่ชอบประมาณนี้นะครับ irrational acts อะไรที่มันใกล้ๆกันเนาะไม่มีเหตุไม่มีผลเพื่ออะไรอ่ะทำไมindecision ไม่ตัดสินใจสักที but the facts are right in front of you just decide why can't you decide yeah what more do you want this is good enough just call the shot already and people who are self-centered or whoa that's a big word aggrandizing so this word is like what like grandiose I think think of that word like so people who are self-centered or think of themselves bigger than they really are ใช่ right รู้สึกว่าตัวเองสำคัญยิ่งใหญ่เหลือเกินแล้วก็เห็นแก่ตัวทุกอย่างหมุนรอบตัวกูอันนี้ไม่โอเค this type is skeptical so they're like who are you where are your sources จริง yes กลับมาที่คำว่า lost control แน่นอนเราไม่ชอบนะครับหรือว่าwhat else being subject to control or supervision by people they don't trust or respect it's very important to them very important so it's not a problem to give up the control but only to people who they trust I think who they trust and who they think is also competent I think that's important like they trust in this person's judgment they trust that this person can see all the facts and make a good decision so if they're with somebody who's likeทำงานไม่เป็น they're not gonna be happy if they're under them ก็คือเป็นคนเหมือนเขาแต่เก่งกว่าโอเคเลยใช่อันนี้โอเคถูกป่ะอันนี้โอเคแบบแต่ต้องคนเหมือนกันเลยนะบอกว่าทุก value เหมือนกันหมดเลยแต่ว่าเก่งกว่าโอเคยอมรับครับแล้วก็สุดท้ายคือ distractions or distracting people I think they're really focused on their work right and it probably takes a lot of brain energy to do all of the analysis work that they do so they hate distractions ใช่อย่ามากวนสมาธิอย่ามาขัด
ขัดจังหวะเวลากำลังแบบคิดใคร่ครวญวิเคราะห์ไม่ชอบ I can see this type with like big headphones now too right Oh yeah Oh no we're like stereotypes so much พี่บิง จริงแต่ถ้าเกิดแบบมันกลายเป็นซีรีส์หรือการ์ตูนเนี่ยมันก็จะเป็นคาแรคเตอร์ประมาณนี้พอให้เราเป็นพระรองอ่ะบอกเลย ไม่จริงอ่ะคนอย่างนี้ก็เป็นพระเอกได้ใช่ไหมอาจจะต้องรอคนทำแบบซีรีส์ที่ให้ Type C เป็นพระเอกบ้าง You know what it makes me think of like the four houses at Hogwarts Okay yes You know like Gryffindor people is like type A right like they're brave they like fight for justice and they're the hero the main hero and the other houses well who's Slytherin then Slytherin is like who's Slytherin in the Malfoy yeah Malfoy Slytherin boy who else แต่ว่าเนี่ยประเด็นคือบอกว่าจริงเหรอคนไทป์เนี้ยมันจะไม่ได้เป็นพระเอกจริงเหรอเหมือนกับคุณจะไม่ได้เป็นบอกว่ามนุษย์ขบวนการ5สีแดงหรอก You won't be the red Power Ranger No They're not the red one ใช่คุณอาจจะเป็นสีเขียวไม่ก็สีน้ำเงินที่ใส่แว่น สีน้ำเงินแน่ๆสีน้ำเงินแน่ๆแล้วเป็นนักวิทยาศาสตร์ซึ่งแบบเฮ้ยอยากจะมีสัก1ขบวนการที่สีน้ำเงินเป็นลีดเดอร์บ้างได้เปล่าเหมือนกับที่บีตั้งคำถามว่าเดี๋ยวนะคนใช้ดีอ่ะเขาก็เป็นลีดเดอร์ได้นะแต่มันอยู่ที่ว่าขบวนการอะไร Exactly I think so you need different types of leaders I think they make great leaders because it seems like I will trust their decision จริง in things right เราจะเชื่อนะ they're not a bullshit type leader No which is kind of what you need these days I think Exactly เพราะฉะนั้นสมมติเราลองมองไปซิว่าคนนี้น่าจะอยู่ในสายงานหรือว่าตำแหน่งบทบาทอะไรในองค์กรบ้างThey might be a forecaster อ๋อใช่ทำงานกับข้อมูลอย่างมากมายแล้วสามารถจะใช้ข้อมูลพยากรณ์ไปได้ว่าเศรษฐกิจอีก6เดือนจะเป็นยังไงยอดขายจะขึ้นหรือลงเราต้องตุนอะไรเพิ่มอะไรประมาณนี้ Forecaster not fortune teller though yeah No Fortune teller is ไม่มีข้อมูล right Forecaster Well is it fair to say that to a fortune teller Oh out no there it's not who are okay listening It's in the stars kind of thing อย่างน้อยเขาเป็นแบบนักทำนายเนี่ยที่ว่าสามารถจะใช้ข้อมูลที่เขามีมากมายเนี่ยทำนายได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น Troubleshooter เหมือนคนที่คอยหาแบบบั๊กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะครับแก้ปัญหาแบบเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นตรงนั้นว่าจะแก้ยังไงซึ่งมันจะต้องใช้ความรู้ความแม่นยำการวิเคราะห์ว่าปัญหานี้น่าจะเกิดขึ้นจากสิ่งนี้เพราะฉะนั้นด้วยความเป๊ะด้วยความข้อมูลของเขาเนี่ยลองเอาวิธีนี้ไปแก้ They're also a good critic โอ้ยชอบ critique เนาะเพราะว่าเขาเก็บรายละเอียดเขาเห็นทุกอย่างอะไรอีกOoh, I like this one. Like an investigator. Of course. Like a police crime scene investigator, right? เขาต้องมีคนที่สมมติถ้าเกิดเป็นหนังประเภทแบบสอบสวนสืบสวน stereotype อีกแล้วมันก็จะมีบอกว่า The forensic team ใช่ This one's the forensic guy มันต้องมีคนที่ออกไปอยู่หน้างานแต่ต้องมีคนที่บอกว่า sit in front of a computer and get whatever information that the front guys need. Yeah. So the guy that goes like, you missed this detail. Or the guy that goes, that couldn't have happened that way. Because, the blood splatter doesn't lie kind of thing. Right. They're the scientists of the group. Yes. Yeah. They're very cool people. จริง Engineer ความเป๊ะความแม่นยำของเขานะครับ Technical support. I can definitely see that. A game designer. Oh, yeah. I think because it takes a lot of work to do game design. จริง Yeah. มี data analyst อันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนเนาะเป็น pilot เป็น programmer เป็น but this one here they said artist. Artist. Can you imagine what kind of type C artist be like? Maybe they like to produce their own sounds. Like if they're a musician kind of artist. Oh, okay. Maybe they can produce their own sounds because they're thinking a lot. I think we also have a lot of mathematicians that are the greatest artists of our time, right? Like Da Vinci. Right?
I mean, you tell me. You're the art historian here. No. But when you see the word like artist, immediately I go to like painter. Okay. Yeah. Okay. Not like recording artist. แต่จริงด้วยศิลปะมันครอบคลุมเยอะมากเลยนะ Yes. แต่คนที่ทำงานศิลปะเป็นศิลปินแบบ Type C เนี่ยถ้าคุณผู้ฟังคิดว่าคุณเป็นคนประเภทนี้เราอยากรู้จักคุณมากเลย อธิบายไว้หน่อยว่าชีวิตคุณเป็นยังไงคุณเป็น Type C ที่ทำงานศิลปะคุณทำอะไรเล่าให้ฟังหน่อยและใช้ความเป็น Type C อ่ะสร้างงานศิลปะยังไงอันนี้คือพี่บิ๊กอยากรู้ส่วนตัวอยากรู้ส่วนตัวอยากรู้จักส่วนตัวเพราะเราชอบคนที่มีส่วนผสมของหลายๆอย่างในตัวมากเลยเนาะคนที่แบบมีทั้งวิทย์ทั้งศิลป์อะไรอย่างเงี้ยจริงใช่เพราะว่าเราขาดสายวิทย์ในตัวเองมากเรามีแต่สายศิลป์เราเลยรู้สึกทึ่งเวลาคนที่แบบเฮ้ยคิดเลขก็เก่งวาดรูปก็ได้อะไรเงี้ยจะรู้สึกแบบว้าวโตเป็นยังไง Have you ever seen like an Excel artist Oh yeah I think I just saw it on the news like right like it has become an e-sport already like that e-sport where they used to compete right an Excel like kind of hackathon type thing right Oh but you were talking about using Excel to create like paintings like pictures so this guy like from what I understand, I don't remember his name, but he actually uses like Excel as a medium to like make new pictures. Because essentially Excel is like เป็นตารางป่ะคะครับ Yeah, so like the pixels, like the different pixels and everything. And he like programs the Excel to generate pictures. So I think that's a epitome of what you just mentioned. ทึ่งกับคนประมาณนี้มากเลยสายศิลป์กับสายวิทย์อยู่ด้วยกันเจ๋งมากนะครับคุณสามารถจะเป็นaccountant auditor inventor yes actuary so the actuary is the person that evaluates risk this is a very very hard job super high pay as well because it's very hard to one of the highest paid actually I guess everybody now wants to be a type C or wants a friend that is a type C เราอยากเป็น type C คูลคนนึงอ่ะ Yeah but unfortunately I'm not this type at all I'm not either I wish I have more of these like type C quality I think going back to what you mentioned before like they're kind of the missing piece in the jigsaw that we have so far right we have the type A that is super goal oriented we have the opposite of type A the type D that kind of watches the back supports everybody's feelings and emotions we have the type B that is like super outgoing people person everything is fun happy-go-lucky and we have this type C who's basically kind of being the brain of the operation right we need the brain of the group after we have the the front man right we got exactly so we need the brain the one that sees all the details so that this engine can like run smoothly เห็นได้อย่างชัดเจนว่าคุณควรจะมีคนแบบนี้ในทีมนะสำคัญมาก and for some reason I feel like they're a bit hard to find I think at least in my field like I'm in a creative field but a creative field also really requires like people that are detailed focused and are like เป๊ะในในตัวเลขหรือในข้อมูลที่มี I would imagine they make great leaders don't you think yeah in a lot of industries I guess it could be great leaders especially like tech companies ผู้นำของ tech company จำนวนเยอะมากอะที่เขาจะมีความเหล่านี้มากๆนะคือเขาเป็น tech people มาก่อนแล้วเขาก็บวกสกิลเรื่อง leadership เข้าไปเขาก็สามารถจะเป็นผู้นำในแบบนี้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าสมมุติเขารู้สึกว่าเขาอาจจะ struggle กับเรื่องการแบบ connect กับคนคุณจ้าง type B มาดิ so type B can do your work that you're not very good at right so you don't have to do all the work by yourself that's the key I guess กับซีรีส์นี้ทั้งหมดที่เราพูดมาคือเฮ้ยการทำงานอย่างมี autonomy หรือว่ามี independence มันดีนะแต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณต้องทำงาน1คนคุณทำงานกับคนอื่นก็ได้แต่ chemistry ระหว่างพวกคุณแต่ละคน relation หรือว่าการรู้ว่าใครเด่นเรื่องอะไรแล้วผลัดกันเป็นเซนเตอร์อย่างที่เราเคยพูดถึงว่าแบบเฮ้ยแบบ K-pop เนี่ยมันต้องมีแบบคนเป็นเซนเตอร์เลยเราผลัดกันเป็นนะเว้ยเพลงนี้มันต้องการเซนเตอร์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย He's the cool rapper this one yes and I think he
wrote all the songs wrote all the music for this group to perform Why are we fantasizing about this type B person I mean type C person เฮ้ยมันคือทุกกลุ่มเจ๋งหมดนะเพียงแต่ว่าคงแต่ละคนแล้วกันเอพิโซดนี้สุดท้ายของซีรีส์นะอยากจะถามคุณผู้ฟังอีกคำถามหนึ่งว่าคุณรู้สึกว่าในความคิดของคุณนะไทป์ไหนเจ๋งสุดเรารู้ว่าทุกไทป์เจ๋งในแบบของตัวคุณเองแหละแต่เราอยากรู้ว่าที่คุณรู้สึกว่าไทป์เนี้ยเจ๋งเพราะอะไรอย่างถ้าสมมติเกิดเรารู้สึกว่าไทป์นี้มันเจ๋งสำหรับเราอะเพราะว่าเราไม่มีคุณสมบัติเหล่านี้ไงI think so because it's stuff that you wish you had in you so then that's why you feel like เขาเจ๋งใช่ไหมคะ if you ask a type C they might feel like oh no like Type B is so cool yeah for me they can because make I so can't many do that friends like I wish I didn't think too much ใช่ yeah สนุกดีครับขอบคุณที่อยู่ด้วยกันกับเราทั้ง4 type A B C D จริงๆแล้วระหว่างที่เราทำซีรีส์เนี้ยเราพบว่ามันมีมาตรวัดแบบอื่นๆอีกมีเกณฑ์แบบอื่นๆที่มันไม่ใช่ A B C D อ่ะมันมีประเภทอีกหลายประเภทเลยซึ่งคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบว่า the absolute C or you know the ultimate A เราอาจจะเป็น mixture ของหลาย type หลายอย่างก็ได้ and I think most people are a mixture of many types and also sometimes we're very like fluid right so in some environment we might be a type A in others we might be a type B or a type C exactly And that concludes our show for today. We hope it can help you with the problems you might have. And thank you so much for joining us on Spotify, Apple Podcasts, or wherever you get your podcasts. แล้วถ้าเกิดเจอเราบน YouTube ครับอย่าลืมกด subscribe ช่อง KND Studio ของเราด้วยพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับ และถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานถามมาได้เลยนะคะ Just write down your questions in the comments below. Alright, that's it for today. We're out of here. วันนี้ผมและบีลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้านะครับ Until then, take care. Have a great day at work. The Standard Podcast, eye-opening for your ears.